ni bagwi chini banner rok. People, Happy Indigenous Day. Jotono no hayung ha kotorni ani bwsarokni salo. Ang TSA o hani sajwk wngwi ani hamjakma kha kaham tei hamjwkrokno maya phano. Hai mano tini hayung ha kotor gwnangwino chwng hai hani bwsa hinjaknairok o salno palailai tongo. Chwng bujina nango, puilano hani bwsa abo jotono se kotor. Ulo se politics. Hani bwsa wngradi swkang, aboni yagulo politics wngdi. Hani bwsa bahai khe wngnai? Nini chamung, kanmung, tongmung bebakno buini se juda. O hani bwsarok, o hani bwsarok bwswk se naithok, bwswk se chamung kaham chini. Tini belai kheno ang hambai ma rwo. Sara Tripura gwnangwi hani bwsarok palai tongo World Indigenous Day. Obo hai kheno chini Khumulwng Khumpui nokhla o bo kaisa kotor khlaiwi centrally to hinmaya, oro chaita district no twiwi Indigenous Day palaijagwi tongo. O salo ang chini ha bubagrano puilano khulumo. Tini chini ha-o ha bubagra tongwi se chwng indigenous ni sinimung, chini bwkhwngni dam mano. Aboni bagwi chwng puilano bubagrano borom rinani, chini bubagrano sininani puila rwna nangnai. Aboni yagulo sabo ang indigenous, ang khoroksa Tiprajwk indigenous borok hinwi. Chwng chini Tripura rajyo ek somoyo chini rignai borok, chini cha borok, chini kan borok, chini kok borok kwmai thangmani. Phiyaba kwmamani no chini jara ha tei dophani bagwi samung khai thangnai rok chwngno phwrwngwi kwlangmani bagwi tabuk jotono sikito wngkha, intellectual wngkha. Aboni bagwi tabuk chini jatino rokha khlainani bagwi chwng chini kanmungno, chini swngmungno, chini chamungno chwng teisa tikhlai naithothok khlaiwi sara Tripura rajyoni borok 20 dopha, 20ta dopha tongo. O 20 dophano jani jani kanmung bai chwng oro phailai tongo, palailai tongo, obo hai kheno khai khai chini palaijagwi. Abo sali bisingo haino tei joto chwng kha thansa, kha baksa, yapri baksa khe tonglainai. Chwng jara indigenous hinjaknairok, chwng hani bwsa hinjaknairok. Tangwi hani bwsa hinjak, abo belai kheno chwngni bagwi tongthoknani kok, belai kheno borom mannani kok. Phiyaba kaisa kaisa borok tabukbo hani bwsa siwi tongphano ani hano swkang rokha khaina nangnai. Ang hani bwsa sajwk sajla wngwi ang hani bwsa hinwi UNSA Geneva o se swikriti 1982 sono. Tangwi oro sudu ancholik dol khainai simi palainai ba. Hani bwsa hinjaknairok jotono je political party khai tongthun, at least tini salo thansa khlaiwi o World Indigenous Day no palainani nango ani mote. Ang obono koboknai ani bwsa joto indigenous hinjaknai, sara Bharat borsho, ang sara world ni salia, sara Bharat borsho kwbangma jagao chini hani bwsarok thangwi tongwi baio, nok tangwi tongwi baio, chakri khai tongwi baio. Borokno bo ang obono koinai, kwnwi kwtham kai phano je khaio, arono chwng hani bwsani salno chwng palai laiano, hani bwsani chamung chwng chalaiano, hani bwsani mwsamung ang aswk jotono hayung hani bwsani salo ang ani kha kaham hamjakma tei okrarokno khulumma yapharo. Happy Indigenous Day to all.